que le ciel à jamais, par sa souple bonté, et de l'âme, et du corps, vous donne la santé, et bénisse vos jours autant que le désir le plus humble de ceux que son amour inspire. Je suis fort obligée de ce souhait. Mais prenez le jeu, afin d'être un peu mieux. Comment de notre mal vous sentez-vous remise? Sans bien que cette fièvre bientôt qui se prive. Mes prières n'ont pas le mérite qu'il faut pour avoir attiré cette grâce d'en haut, mais je n'ai fait au ciel nul des beaux instants qui n'ait eu pour objet votre convalescence. Votre aide pour moi, c'est trop inquiété. On a de trop chérir votre chère santé pour la rétablir, j'aurais donné la mienne. C'est poussé bien avant la sélection chrétienne. Et je vous dois beaucoup pour cette volonté. Mais je fais bien moins pour vous que vous me méritez. J'ai voulu vous parler un secret d'une affaire. Et je suis donnée d'ici pour calmer vos éclairs. J'en suis ravi de même. Oui, sans doute, mais tout, madame, de me voir seul à seul avec vous, c'est une occasion que le ciel j'ai demandé sans que jusqu'à cette heure, il me l'ait accordée. Pour moi, ce que je doute, c'est un mot d'un papier pour tout votre cœur souffre. Mais je ne veux aussi, pour grâce singulière, que montrer à vos yeux mon âme tout entière, et vous faire serment que les bruits que j'ai faits, les visites qu'ici reçoivent vos appels, ne sont envers vous l'effet d'aucune haine, mais bien plutôt d'un transport de l'air qui m'entraîne d'un pur mouvement qui, si vous le... Mais je veux bien dire, je crois que nous savons vous enseigner tous ces soucis. Oui, madame. Sans doute. Il m'a fait peur, dit-elle. Vous, c'est trop. C'est par excès d'elle, de vous faire aucun mal. Je n'ai jamais été sainte. Et j'aurais bien plutôt. C'est là votre main. Je tâte votre avis. L'étoffe a des moyens. Déclare sur le ciel. Je suis fort choquée. Mon Dieu, que de ce point, l'ouvrage est merveilleux. On travaille aujourd'hui d'un air miraculeux, jamais dans toute chose on a vu si bien faire. J'aime pas. Mais partage un peu de notre affaire. En quelques moments de juste foi, vous donnez ta fille. C'est une vraie moi. Il m'en a dit deux mots. Mais, madame, à vrai dire, ce n'est pas le bonheur avec quoi je soupire. Je vois d'autre part les merveilleux attraits de la félicité qui fait de mes souhaits. C'est que vous n'aimez bien les choses de la terre. Mon sein n'enferme pas un cœur qui soit fier. Moi, ce que je crois, c'est qu'au destin de tous vos soupirs, et que rien ne va m'arrêter. Non, madame, non. Non. L'amour qui nous attache aux beautés éternelles n'étouffe pas en nous l'amour des temporels. Nos sens facilement peuvent être charmés des ouvrages parfaits que le ciel a formés. Ces attraits réfléchis brillent dans vos pareils mères. Mais il est pas loin de ces plus rares bienfaits. Il a sur votre face épanché les beautés dont les yeux sont surpris et les cœurs transportés. Et je n'ai pu vous voir par cette créature, sans admirer en vous l'auteur de la nature, et d'une ardente amour sentir mon cœur atteint au plus beau des portraits où lui-même il s'éteint. D'abord, j'appréhendais que cette ardeur secrète, une fugie noire, une prise, une surprise à droite, et même à dire, mon Dieu, mon cœur est résolu, nous croyons de notre cœur, après mon salut. Mais je connus enfin, aux beautés tout aimables, que cette passion peut n'être point coupable, que je puisse l'ajuster avec la pudeur, et c'est ce qui m'y fait abandonner mon cœur.
C'est vrai. Je le confesse. Une audace bien grande que d'oser de ce cœur s'adresser l'offrande. Mais j'attends désormais le tout de votre bonté et rien des vains efforts de mon infirmité. En vous et mon espoir, mon bien, ma quiétude, de vous défendre ma peine, vous m'avez habitué et je vais être enfin votre seul arrêt. Heureux, si vous voulez. Malheureux, s'il vous plaît. La déclaration tout à fait galante, mais elle est, à vrai dire, un peu bien surprenante. Vous devez, me semble, raisonner un peu mieux que votre sang, raisonner un peu sur un pareil destin. Il faut comme vous, et qui partout en nom. Pour être défaut, je n'en suis pas loin. Et lorsqu'on vient à voir vos célestes d'abat, un cœur se laisse prendre et ne raisonne pas. Je sais que le discours de moi paraît étrange, mais madame a vrai dire que je ne suis pas un ange, et si vous condamnez l'aveu que je vous fais, vous devez vous en prendre à vos charmantes affaires. Dès que j'en vis briller la splendeur plus qu'humaine de tout mon intérieur, tout plus souveraine de vos regards divins, mais une étoile de douceur porta la résistance, s'obstinait mon cœur, elle se monte à truc. Je prière, larmes, et tourna tous mes voeux du côté de gauche. J'ai été mes soupirs vous l'ont dit 1000 fois. Et pour bien m'expliquer, j'emploie aussi la voix. Petit contemplez d'une âme un peu bénigne les tribulations de votre esclave indigne. S'il faut que vos bontés veuillent me consoler, et jusqu'à mon néant daigne se ravaler, j'aurai toujours pour vous, ô suave merveille, une dévotion à une autre pareille. Votre honneur, avec moi, ne court point de hasard, n'a nulle disgrâce à craindre de ma part. Tous ces galants secours dont les femmes sont folles sont bruyants dans leurs faits et vains de leurs paroles, de leurs progrès sans cesse. On les voit se taper, il n'est pas de secret qu'ils n'aillent divulguer, et leur langue est discrète en qui l'on se confie, les honneurs l'autel ou le cœur simplifie. Mais les gens comme nous brûlent un feu discret avec qui pour toujours on est sûr du secret. Le soin que nous prenons de notre renommée répond de toutes choses à la personne aimée. Et c'est pour nous qu'on trouve, acceptant notre cœur, de l'amour sans scandale et du plaisir sans cœur. Je vous écoute dire, votre rhétorique terme assez fort. Mon âme s'explique. Après un de vos points, qui je n'y suis point de l'autre, et mon mari est calomniateur, qui est envie de me monter la sorte, et pour l'intérêt et l'amitié qu'il vous porte. Je sais que vous avez trop de bénignité et que vous ferez grâce à ma ténérité, que vous m'excuserez sur l'humaine faiblesse des viols transports d'un amour qui vous blesse et considérerez, en regardant vos frères, que l'on n'est pas aveugle et qu'un homme est de chair. D'autres prendraient de la ressource peut-être. Mais ma discrétion, ça veut apparaître. Je ne dirai pas la faire mon vœu, mais je vous le choisis comme je veux. C'est d'esprit, c'est tout franc, et c'est nul chicane, l'union de Valère avec Marianne. Et de rester volé dans la juste pouvoir que veut de notre bien enrichir votre espoir.